chi weld mae'r Ebolis sydd ar diwedd y dosbarth yma. Bach mwy eiddfed. Yndi, dipyn hyn. Ydych chi'n gweld bod ei mwng neu ei chynffon ni dipyn yn hirach na'r lleill yn amlwg, a bach mwy o oed i rhain. Ie. A siap i chorffi hefyd, ydy. Mae'n fwy o ddymdar yma na'r hen gywian bach beth sy'n newydd i dyfnu. Y gŵr sy'n dangos yn fan hyn yw, wrth gwrs, Adam Fletcher, sydd yn dangos dipyn ar yr adran A, fel rheol. Dwi'n meddwl bod yna ddipyn bach o wynt yn mynd drwy'r y baball. Wedi styrbio dipyn ar y sioe. A rhywbeth yn cnocio. Wel, mae Adam Fletcher digon brofiadol i mynd nôl at y eto. Iddi gael cyfle. Alla bod wedi gwneud ei oni, da ni'n gwybod. Na, gri. Cerddediad da gyda hi. Dyma ni, pob un wedi cael y cyfle erbyn henan i fynd allan o flaen y beirniad. Yndi bob un. Dosbarth hanodd, gwahanol fatha yma. Mae hynna'n gallu bod yn anoddach i Yndi, feirniadu weithiau. Fedrwch chi gael un ddel weithiau yn isal am na tydi hi ddim yn cyd-fynd hefo beth ydych chi wedi reid yn uwch. Mae o'n anodd, neu wedi gyfo cywion fel hyn, swn i ddeud. Wel, ar hyn o bryd, Craig Eleanor a Thistledown Athene sydd ar pen y llinell yma. Yn gobeithio yn nhw aros yma. Mae yna dipyn o newid yn mynd mlaen yn hwylach. Yn y canol na, oes. Yn canol y llinell mae David James bryd fo siamwr wedi dod fyny a'r het wedi diosg. Sandy Anderson a Thistledown Athene sy'n mynd ar wobr gyntaf ar y dosbarth i Ebol yn yr adran ba. Class 157, Section B for your gelding fall. And winning the class is 819. 819 is exhibited by Sandy Anderson. Sorry, yeah. Can I have a quick word? Yeah. We'll be just in that comment. Well, massive congratulations, Craig. Quite a nice little class, and showing on behalf of Sandy. Yes, she won the Royal Welsh Disfiliate earlier on in the season, so yeah, good to start for her. Have you got any more here today? I've got a yearling colt as well for Sandy as well, by the same stallion. Oh, so it'll be a busy morning then. Yeah. Oh, well, congratulations and good luck in the championship. Thank you very much. Thank you. Fourth, 820. Exhibited by Sandy Anderson once again, Thistledown Athene. Fifth is 833. This is D. Jones, and G.A. Jones with Anyone Spring Serenade. And in sixth position, 832. So this is John James with Shannon Queen Cracker. So, round of applause. Llon gyfrychiadau mawr i Mr Sandy Anderson. Gyda Thistledown Athene yn ennill y dosbarth i Ebolesi yn yr adran ba. Gyda Craig Eleanor yn ei arddangos.